bo kochom lubiła, to mu msia sudyła. Kochom nie lubiła, kochom nie lubiła, to mu msia lieszyła. Kochom nie lubiła, kochom nie lubiła, to mu msia lieszyła. Dobry den. Вітаємо ще Гнеска з вами з Лемковини. Повело нам ще приїхати в рідні гори, żeby побесідувати Гнеска о тім, що наші гори мають найліпшого о натурі, о рослинах, о зілах. Mam powiedzieć, że moim gościom, ale to ja goszczę Gneska w Karpackiej Majsterni w Sankowi i hostit mnie Hania Czuchta, fitoterapeutka, zilarka, która Gneska nam powiest o tym, co to ta nasza Lemkołyna, jakie bogactwo nam daje. Haniu, na początku powiedz nam, czym zilarstwo? Czym to? Na pewno to zalubowania do rідного, jakby ty się wychowała tu na Lemkołyni, wychowywałaś się w rідnych gorach i to zalubowania do przyrody jak najbardziej jest dla nas zrozumiałe, ale czy to zalubowanie stricte do tego zila, to było w tebe od wse, czy może jest to od takiego pereniała? Odkąd to zaciekawienia się w tebe wzięło? Dobry dzień. Miło mi Was hostiti tu w naszej majsterni. Jak chodzi o zila, to думam, że w każdym z nas jest zalubowania i to ochota w pewnym momencie sama zjawiać się taka думка, że może by wrócić do tego, co naturalne i widno, że teraz dużo ludzi wertet i gledać. To ważne, że się gledać, a jeszcze ważniejsze, że się gledać. Ja zaczęłam od naukowej strony, kończyłam zieloznawstwo, później poszłam na kurs zielarz fitoterapeuta, potem co roku jeszcze inne kursy i tak do Gneski udaje mi się pouczyć wczynia i praktyku. No jak widno, można dużo zrobić z naszych traw, derew, ze wszystko, co rosnie i co spotykamy na drodze. A jak chodzi to, czy w rodzinie ktoś się nas zajmował, moja prababa, ale jako syn nie pamiętam, żeby mnie wprawczuwała. Tak ja chodziłam z nią, jak najbardziej, jak to dawno dzieci chodzili ze starszyma, tak? Czy w pole, czy z korołami, to z mną chodzili. Zilom zaczęła im się bardzo ciekawić zawdzięki swoim dzieciom. Jak byli jeszcze maleńkie, to one pierwsze imali jak dzieci, za różne rośliny, ile ja sprawdzałam, czy to nie trujacze, czy to nie zrobią sobie krzywdy i tak wyszło. Otworzyły się studia, potem następny. I tak do Gneski razem z nimi już one chodzą ze mną i też się przewczuwają. I to tak idzie. To można powiedzieć, że tak z pokolenia w pokolenie faktycznie to perechodyt. Może prababa nie perekazowała, nie podała toho znania, ale sztosy tam chyba drymle w pici do mosty i edemy do tej natury. Tak. A czy pamiętasz, że, bo tu mamy bardzo dużo rozmaitego zila w słoikach, w flaszoczkach, rozmaite produkty z tego zila. A czy pamiętasz, że twoi prababa trzymali desy swoje zila, czy może wiszali pід стріху, desy suszyli? Jakie masz wspomnienie z tego dzieciństwa? Все pamiętam, na Prypecku była Boża Krocia, to był obowiązek, kierownik i lipa. To
nie było jakby zimy, nie było seny bez toho zila. A tam na pewno było insze, ale ja nie pamiętam. Ale Lipina i Boża Krocia to все było. No jak dawno to ja staram się za każdym razem, jak можу, to звідую się starszych ludzi, co jak wykorzystywali, jak nazywali takie zile, bo w każdym seli inaczej nazywają jeden gatunek, to jest bardzo ważne, bo na przykład w każdym seli czułam powiedzenia Natcha szybkomu zilu matka, a Kosajec szybkomu zilu otec. A jak glądałam czym Natcha je, to różne gatunki się zjawiały. W mnie w babci Natcha to okazała się czyścica stożyszek. I ja wam muszę pokazać, to wygląda tak. Myśmy ją widzieli na uczcie. Widzieliśmy na uczcie, to wskażemy. Tak, to jest suszone. A Kosajec, z Kosajcem też było fajne, bo jechamy kolesy tak z babcią do Gorlic. I ja tak radzę babciu, jak nam буде tematy, jak będzie czas na Kosajec, to mi dajcie znати kotre to. No i tak czekam, lito, jare, lito. I już idę głosem i tak, tu. Ja zatrzymałam skoro samochód i radzę, fajnie. I Kosajec w nas w bilanci nazywali sadziec konopiasty. Także to też cinna roślina, też wykorzystywana w fitoterapii. I tak można pouczyć praktycznie z pożytecznym i pokolenia, tak, bo zawdzięki nim poznają nazwy konkretne gatunki pod tą konkretną nazwą. No ale to trzeba by w każdym sali jakby znати się na zilu, pokazać i znati i prosити когось, no najlepsze paru osób, żeby potwierdziło nazwę, tak? Jest i w tą stronę i w drugą stronę. To nie można powiedzieć, że powiedzmy Boża Krocia, to tak wsiady jest Boża Krocia, tak? To raczej to nie pomylimy z innym zilą. No to też świadczy o tym, że ona jakby taka mocna, tak? Boża Krocia, ale Boża Krocia, no widzieliśmy, nie підробить się Bożej Kroci. Ciężko pomylити. Ciężko pomylити ze względu na tą substancję, która jest w pupkach najczęstsze. Tak, mamy tu czerwony barwnik tutaj. Tak, jak to te pupki tak rozteramy, to... Tak. Ale jest nam powiedziała skorsze, że to czerwony barwnik możemy wyciągnąć lem w oliu, tak? Albo w whisky, tak? W etanoli, alkohol i Mhm. tak, ocet też wyciągać. Ocet bardzo fajnym ekstrahentem jest. I żelem tody możemy wyciągnąć od barwnik z... No jak zaparimy sobie herbatę, to ona nie będzie taka czerwona. Chocki i jak długo potrzymamy, to no, możecie poeksperymentować i posмотрите. Ona będzie tajemnicza. To jest bardzo ciekawe też, kiedy idzie o nazwę, o język, bo czom krocia. Od kyry, tak? Od tego, że jest czerwone. A mnie ciekawe też, czy wernimy do tej przypowitki, że to powiedzieli twoi baba. Możesz nam powtórzyć, że wszystkomu Natcha, wszystkomu zilu matka, Kosajec, wszystkomu zilu otec. I czy znasz znaczenia tej przypowitki, że to w sensie, czym wszystkomu zilu matka i wszystkomu zilu otec? Zadumyłaś się nad znaczeniem tego? Ja furt dumam nad różnymi przypowitkami. Jeszcze do tego nie doszłam. To tu akurat nie rozpracowałam, ale jest jeszcze taka, jak była to ta, jak chorota chodziła. Jak to nie tyfus, nie dżuma, już to wszystkich wyjęła. Cholera? Szkarlatyna? Cholera, tak. Cholera. I czekaj, jaka to była propowitka teraz? Kiedy nie tyrlecz i nie otiędała, wymerłaby wsia młodzała. Tu dopiero jest problem, bo tyrlecz
to w każdym seli jest inny gatunek. Aha. Ale w bilanci, jakby ja bardzo bilanku polubiłam i językowo, bo ona też bliska, to tyrlicz to było rosne też, jeszcze można strynuty w lisi, a teraz nie pamiętam jak nazwa łatyńska, a nie polska, no, ale je napisana, w słowniku je opisana. Otiendała dali, nie znam co znaczy i dali hledam. Także każdy słownik jest dla mnie taką, może taki puzelek, który się ułoży i znajdą znaczenia tej przypowitki. Tak, a też tych starszych ludzi już na jeże wysiada kogoś widaty, to Bardzo dużo ludzi pamięta, że tak się radyło, pamiętają, że takie nazwy były, ale nie pamiętają na przykład, już nie znają pokazać, czy to gatunek, czy inny. Mhm. To думам, że też warto tu powiedzieć o słowniku, który z rytuały i wkażemy wam, podamy wam motuzok do tego słownika. Powiedz nam o twoich badaniach Językowych badaniach. To moje językowe badania, jeszcze jak chodzi o zila, to zrobiliśmy taki tradycje zielarskie z mistrzem tradycji. To był liczny kurs, gdzie ja byłam jak mistrz i miałam swoich uczniów i to też pokazało mi tak, jak ważne jest mati czas na zila i mati czas przekazania toho. Ja znam, że ryk to jest nicz. Ja zrozumiałam, dlaczego ludzie, którzy zajmują się zilem, mieli swoich uczniów od początku, tak? Bo to najczęściej byli albo w rodzinie to było maleńkie dziecko, później że takie, nie dziecko, to już było takie bardzo rozumne. Ale to nie była osoba starsza i ja dzięki temu też zrozumiałam, że czas nam jest potrzebny. Jakby ja daję sobie czas na poznanie, na to, że poznam jedną roślinę na rok. Ja nie chcę wszystkich znać już, bo trzeba znać, jak ona wygląda, jak jest maleńka, jak dopiero wychodzi, co się potem z nią dzieje, kto jej jest. Żeby nie pomylić z czymś, to jest otrójne na przykład. Tak, tak. Co podobne do się. Tak, albo tak jak jsme radili takie ptachy, tak, to jak są ptachy, to można podumać, że to też rosną niedaleko, tak, no bo można w ten sposób. Tak, jak ojadłuczak, tak? Tak, jak to ojadłuczak, tak. Desy musi być też dla niego jakieś jedzenie. To lubię najbardziej. I tak jak jest powiedziała nam pierwsze, że jeszcze poza kamerą, że trzeba przed ptachami pryty i zorłaty to no nie wszystko, to pierwszy, tak. To w nas w górach tak jest. Ja robię tak, że sadzę, bardzo często sadzę dla siebie i dla ptaków. Jeden kwiat dla mnie, drugi dla ptaków i mam nadzieję, że po prostu dzielimy się. I one się podzielą ze mną, że nie będą jeść to wszystko. Każdy dostanie dasz to dla siebie. Tak, i powiedziałaś o tym, że brałaś udział w tym projekcie. Tak, i wyszła taka fajna książeczka i tu też starałam się, jakśmy robili różne badania terenowe, to zidowałam się ludzi o nazwy. Tak, o nazwy zila, czy jakichś derew, czy konkretnych pupków, na przykład z czego. I думam, że warto też naszym pokazać. I to można też widzieć w wersji elektronicznej, tak? Można online. Sajty sobie. Gdzie to znajdziemy? Ja думam, że jak się wpisze tradycje zielarskie Pogórza i Łemkowszczyzny z mistrzem tradycji. Wyskoczy taki, nie wiem czy to PDF, ale wersja elektroniczna można dostępna i można się z tym zapoznać. I tu są też, powiemy od razu, że tu są też przepisy na lękijskie strawy. Na to też to w lękijskiej kuchni może było isty. Można porównać, co się jest w bilancji, jak się nazywać.
w Bilanci czy w tych sełach niedaleko, a jak w każdym w Chyży. A wernijmy do toho czasu, bo tu jsme powiedzieli, że tak trzeba mати czas, żeby poznać tu roślinu w rozmaitych sezonach, w rozmaitych etapach toho rozwijania się, porach roka. A powiedz nam, kiedy najlepsze zbierate? Czy znam, że jak idę o sezon, to zbieramy zila w rozmaitych miesiącach, ale czy na przykład pora dnia też ma znaczenie w zbieraniu zila? Najczęściej radzić się, że tak do południa, od 10, kiedy rosa już zejdzie, kiedy słońce wysuszy, do 3. To nawet tak jakoś naukowo potwierdzone, że wtedy jest największa zawartość tych substancji czynnych w zielu. To znaczy, że nie jest to jaka magiczna wydumka? Nie, nawet czy połnia, czy jak miesiąc rosnie, to wszystko ma znaczenie. My nawet nie zdajemy sobie sprawy, ale naprawdę to nie są to nie jest odgłosła, to nie jest kryczały. odgłosła, fanaberii tam kogoś, tak? To jak to się siedzi w tym i to można obserwować naprawdę. A czy nasze baby, prababy, one jak to masz, byli świadomi tego, że to byli przezbieraty? To najlepsze znali nam, teraz to mamy jakieś tam pomocy naukowe, tak? Albo internet, albo coś, a one znali to naturalnie. Tapidu japidu, popid listem neńki. Ta najdu ja najdu, ta najdu ja najdu, listok zeleneńki. Najdu ja najdu, najdu ja najdu, listok zeleneńki. Budu list baryty w słodkim mołoci. Ta budu z wody ty, ta budu z wody ty, najfajniejszy chłopciu. Ta budu z wody ty, ta budu z wody ty, najfajniejszy chłopciu. Ta pidu ja pidu. Bez te roky, kiedy się tak wczuł i tak czasem pamiętam, o czym się radziło w Chyży, to jakby naukowo potwierdza się to, że to ludzie znali, tak? I to jest fajne, bo niektórzy potrzebują takich naukowych potwierdzenia, że to tak dzieje, a nie inaczej. A naszym przodkom nie trzeba tego było, nie? Tak jak sme dneska vyšedovali, všetky sme znali, že jak się kaličet kolino pri zabawi, ta treba si prełożyty babku, tak? Tak. I każdy nam to powiedać i my swoim dzieciom też będziemy to powiedać. I faktycznie mają to potwierdzenia w badaniach. Tak, naturalnie, nie? Bez niczego. Nie trzeba było badań naukowych. I lemki znali. A powiedz mi, co ty robisz? Czy ty robisz herbaty, kosmetyki? Co ty robisz? Jak wykorzystujesz to zile? Ja robię wszystko. Bo ja lubię znać wszystko, może no inaczej, ja lubię znać wszystko, co może zrobić, ale nie wszystko robię.
To może lepsza ze dźwignaty sztonerowy. Što не роблю. No jeszcze nie kurłam źle, tak. Jeszcze nie zajmowałam się kadzeniem, to jest w planach. Bo to ciekawe, bo w nas dużo kadyło się, tak? Jest dużo takich tradycji, jak wyganiali koroły na pole pierwszy raz, to też okadzali. No, I to kto sobie to opowiadał? to i z opowiadania, i z literatury można się doznać. I to taki, no dużo jest jeszcze rzeczy, które trzeba Spróbować. No, warto. Що можемо зробити з того, що ми днес забрали, наприклад? Z kosmetyki? Z kosmetyki, a może innym. Ja znam. Ta kosmetyka teraz jest taka, no... Dawniejsza była woda i wystarczyła woda. I trzeba się od seredyny. Trzeba się od seredyny, tak. Tak, Poprawlati. Za to, dokładnie. Ale to tak, no jest taka zasada, jak jeżeli wy znają, że što ne zim, to nie nakładam na szkiru. Za to ja nie... To jakbyśmy zazrili do twojej kosmetyczki, to byśmy tam nie naszli nycz. Nie, no jak robimy maceraty olejowe, to jak najbardziej to i możemy w kulinarii wykorzystać i w kosmetyce. Ocet, no proszę, można zakwasити sobie tonik i masz tonik. I na włosy Tak, też i na ocet włosy, dobry, bo tak. zapiera łuski. Tak. No zrobić herbatę, nie dopiesz perymetry twarzy, no wszystko można. Ale to ja nie znam... Ale też pełno nie każdą herbatą, bo jak my by się duali, że trzeba z Bożą kraucią uważać, kiedy idę o słońce, tak? Tak. No i z inszyma, jeszcze innych takich paru gatunków, które uczuwają nas uwrażliwiają może naszą szkiru na słońce. To znaczy, że jak na przykład nie powinniśmy pić herbatu, czaj z tej Bożej krauci, kiedy jest słońce, tak? To tak rozumiecie? Tak, albo trzeba po prostu zachować czasowy, taką odległość, powiedzmy, wypijemy tam 10 godzin przed i po jak pójdziemy się opalać, no lepszy tego nie robić po takich właśnie zielach jak Boża Krocia, albo dykamorką, też, albo kopryła, nasienia kopryły, też trzeba uważać. Ale jak dla mnie nie jest bezpiecznego ziela. Ja bym, no ja to tak, co ja wykorzystuję, to ostatnio tak zastanawiałam się, jak może do kuchni, do takiego codziennego życia, jak są rodzeni. Okej. Może ja to wezmę do kuchni. Ty to jak się nazywała? Jak my wykorzystujemy bogactwo natury w życiu, tak? W życiu codziennym. To ja sobie wydumałam, no nie wydumałam, bo to już inni wydumali przede mną, ale eksperymentuję z solami. Bo sól jakby każdy używa, a możemy jej zabarwić i możemy jeszcze sobie jakby zbogatyć ich to sól substancjami z konkretnych roślin, tak? Tu w tym wypadku mamy... Ale musimy powiedzieć, że to jest sól do idła, bo i tak przynajmniej jak ja смотрела pierwszy raz na to te fiolki, to ja sobie podumała, że to do kupeli. Bo takie znamy z osmykowych poleczok. No do idła, ale to jest i do idła, i do kosmetyki, tak jak my radymy, tak? Może to jest, ale jak najbardziej może wykorzystać w kosmetyce, choć szkoda by mi było, chyba. I tu mamy zeleno z kopryły. Możemy smakowo sobie bardzo pomóc tym. Moje dzieci na przykład same sobie już wybierają, poznają smaki, bo jakby konkretny surowiec zmienia ten smak soli, dodaje swój, tak, wzbogacza. I o aromat, i o
I o kolor, jak weźmiemy sobie na przykład I posmak też pełny. posmak też, tak i teper wsiady kwitok rosnę. Jak to moja baba radyly, no posijała im krokis i tam sy rosnę. A ja sobie думam, co to za krokis, Boże, krokis, dena ja to krokus, tak? A krokis teper i to była zaraz następna taka zagadka dla mnie. Babu, co to krokis? No i jak dumasz? Nie znam. Krokis w bilanci to jest nagietek. A, no tak. Tak? I ona jest cudową pomarańczowa, a jak się da na przykład do syra, to ser będzie taki lekko też zabarwiony. Tak mocno maje Ale to znaczy, że czy dobrze rozumiem, że każdy z nas chodem sobie zrobi taką sil na osnowie zila? Czy to jest ciężkie do zrobienia? Nie, to lekkie, ale trzeba znać z czoło, czy można i znać, żeby zebrać to raczej w czystym terenie. I to tu sil się po prostu trzymać w tej zile, że ono pobiera... Nie, to taka specjalna technologia. Aha, dobry. Tajemnica zilarki. Czy ja bym chciała radyty, bo nie chcę tak jak, że ona to dije, nie? Że każdy idzie i teraz będzie zrywał i robił zeszytkiem, bo nie można zeszytkiem robić. No cudne, bezpieczne zile, także możemy na pewno robić z tym, co ima. Płatki słonecznika, no bo jak się, no tak, ale kwitia nie wse, tak, bo w naszych zahorytkach, czy w zahorytkach naszych bab to były dość toksyczne rośliny. Jak ja tak смотрю, że to некоторые сіяли, to po prostu czasem zachowało się i mam, Boże, jak można tak mocne, toksyczne zila maty, no tak pidruką, nie, tak syrosne, a tu nie daj Boże jeszcze ktoś się dotknie, albo zjist, to naprawdę nie trzeba dużo. I na przykład teper w zahorytkach można jeszcze strynuty lulek czarny jest, sijut. Jak w mnie to babci to radyli pantofelkę Matery Bożej, tak? No to te konyky, to te konyky, to też mocno trujecze. No i jeszcze jest często na... I to czarne korienia jeszcze jest dla nas zagadką. Tak, jeszcze nie rozszyfrowali, czarnego korienia. Jak dach to znaczy, to jest czarne korienia, a znamy, że otrójne, bo to ze śpiwanki. Ale wy nie moczene. Tak, to proszę daty znaty, bo będziemy rady się doznać, co to było. Jest taka roślina jak lulecznica krajeńska, to bardzo hardy kwitok. Ja ją kiedyś wybiła tak przy fosi. No to tak, ale w zahorytkach to taki uciekinierka z dawna. Ale думаю, że też jest specyfika roślin otrójnych jest też taka, że one bardzo często są bardzo harde, przytychają pizriny. A digitalis? Też często mają. Naparstnica, tak. Ale nawet Bardzo mają w nich. bardzo często, no ja już tu posadziłam, ale nawet konwalia. Też. Tak i no najniebezpieczniejsza jest woda, jak my sobie postawimy konwaliu, zorwamy to bajka. Ale jak nie daj Boże, kto sobie wypije to wodę z toho, no to już jest problem. Kiedy miszą prestodlis, kiedy miszą prestodlis, prezlis kalinowy, prezlis kalinowy. Stupył ja tam na kamin, stupył ja tam na kamin, kamin marmurowy. Kamin marmurowy, a z-pід того каменя, a z-під того каменя wodyczka wypływa, wodyczka wypływa. Napysia jej moja myła, napysia jej moja myła.
kiedy jest sprawiedliwa, kiedy jest sprawiedliwa. Добре, вернемо може до нашої тої в'язанки зіла, що ми дneska nazbierali. Що tu jeszcze mamy? Що tu mamy? Mamy Boża Krocia sme powitali. Micne zile mamy. Nic nie zila. Super. Mamy taką... A jak думаsz, czym się nazywało micne? Micne zile. W nas był zwyczaj kupania dity w tym micnym zilu. Jak to sobie był taki płany. Tu teper jak kosiat trału, to bardzo często jak mamy sino, to pachnie tym. Takie moje kumaryny, no ono specyficznie pachnie, tak. To jak sinnyki dawniejsze robili, to była taka aromaterapia od razu. Tak, mali z Nie dos- materapię. Nie dość, że wygryło, desy tam pomogło, to jeszcze pachniło. I to też teper bardzo często to naszyłki mają kolor taki właśnie bukwicy. A jak po naszemu? Jak po naszemu nie Znasz? naszło jem. Jeszcze jem nie naszła. No, może tak to znaje. Tak, думам, że jak dach to, kto bude obzerał nasz film, bude znał jak nazwy lękiuskiego zila, znaczy zila na lękowej, nie lękiuskie nazwy, to budemy bardzo rady, jak się tym znamy podzielite. No. Jeszcze dneska sme mali, pamiętasz? Tak, to można powiedzieć, że to jest odpowiednik znanej przyprawy oregano, tak? Oregano, tak. Jaki zapach. Przy takim sądzę, że warto wyczekać. Bardzo duże to rosło w jednym miejscu. Tak, to teper też czas tej naszej lepitki i jeszcze na niej bardzo duże motyli widać. Czasem tak, ona na meczach lubi trosnuty i tak jak się podejdzie, to taka chmara. A myśmy powiedzieli, że odpowiednikiem oregano, takim dykiem jest lebiotka pospolita, tak? Tak. Po naszemu nie znamy. Nie znamy. Ale jeszcze wyświadczyliśmy o odpowiedniku tymianku, że myśmy powiedzieli, że maszterka po boharskie, a po lękiuskie wyświadczyliśmy czy nie? Ja im naszła, no to bardziej na wschodzie to była materyduszka. Materyduszka. Czyli polska macierzanka i jest mała, ona jest bardzo maleńka, ale zapach Ale chyba smetuny super. Przynesli. Tak, mamy? Pić spodotesy. Tak, to maleńkie takie, ale pachucze, mocno pachucze. No. A ty w kuchni wykorzystujesz to zila? Ja wykorzystuję lem tak z taką dozą mało, a często. Tak najlepsze zila. A czym lepsze mało, a często? No bo to jest sód mocne substancje. Nie trzeba nam, no niech to nie choruje, chyba że jak chorujemy, to jak najbardziej to da się zmieniać. I dawku, i zila się zmieniać. Ale przy tak jakby prewencja, nie? Czyli jak pomaleńky, na sztoden. Można zmieniać w zależności co rosnie. A ty zbierasz zila melem na łukach, ale też masz swoją zahoritkę, де pomasiczkę rychtujesz sobie грядки, żeby można było wskazać Tak. osobom, które do ciebie przyjdą. Ja wsiadę do morzu, to robię zahoritkę. Czy w мене, czy nie w мене, ale tam można szmarety nasienia i budę. Zarich budę. Także czasem смотриш, to wyrosło de. Tak, bo trzeba powiedzieć, że ty, krім того, że tworzysz produkty do zila, to też wedasz warsztaty.
I taki spacer, jak myśmy dneska mali po uczci, to tak zaczynasz swoje warsztaty z uczennikami, którzy przychodzą do Ciebie wczyty. Co wskazujesz swoim uczennikom, którzy do Ciebie przychodzą? Wszystko zależy, kto przychodzi i jaki warsztat, bo to tak jak z doświadczenia naprawdę nie da się szybko powieść paru godzin, nie da się w rік powieść. Mrije mi się taki kurs, taki nie znam, no, nawet na 2-3 roki, że jak ktoś хоче naprawdę się zajняти zilem, bo to tak z doskoku to się nie da. Ale można kuściuk zima ty takiego znania kusoczek. No, tak. Ja naprawdę szmaryłam jakby i robotę w szkole, bo mi brakowało tego czasu na zimę. Jak była chwila, ja robiłam. Jak był deszcz, a nie robiłam, to nie mogłam pić i tak mnie to denerwowało i w końcu powiedziałam. Zila to moje życie. Думам, że trzeba też odpowiedzieć na zwidania, które na pewno morduje obzeraczy tego filmu, bo na pewno już na początku widzieli, że mamy tu taką wielką maszyneriusz. Co to jest? Pojasnij nam. I do czego się to wykorzystuje? To jest alembik, destylator, akurat miedziany. Sód szklany, sód stalowy, no ale miedziany to zawsze hardy wygląda. Nie żartuję, praktyczny jest. Wykorzystuje się do destylacji. Destylujemy tu najczęstsze substancje aromatyczne, czyli takie, które mają w sobie olejki eteryczne, ale no, jak znamy tam lawenda, tak, o nasze lebiotka możemy robić, miata, ale nie, bo nawet ten bukiet moglibyśmy też predestylować i wykorzystać do szamponu. I do tego, bo to my tu tak postawiliśmy na ozdobu, ale do tego potrzebny nam ogień, tak? Na podgrzewanie. Do tego nam potrzebny ogień, do tego potrzebna woda studena i sumietiłko, bo stawiamy sobie to na ogień, tu mamy sytko takie w seredinie, gdzie kładziemy nasz surowiec i bez to ta para idzie sobie górą na chłodnicu, później nam się skroplat. Wyliła nam się hydrolat, tam dolinu, a tu do góry się daje wodę, taki obieg zamknięty. No i czekamy do pierwszej kropli. Maliśmy w tamtą sobotę, robiliśmy destylację, nie na tym, a na szklanym. I destylowaliśmy lawendu. Tak czasem robimy takie pokazy destylacji. Warto to gdzieś sobie robić, jakbyśmy zebrali kierownik teper przy takim sący i zrobili destylację, to możliwe, że nam by hydrolati pływały takie nawet granatowe kropelki. Takie azuleny mają taki kolor, taki temny. Ale do tego niebieski. trzeba duże sącia, tak? Żeby się to wydzieliło. Tak. Myśmy destylowali paru razy już kierownik i się nie udało, ale no nie było takiego sądzia. No to Tak. może jest dobry czas. Zabralibyśmy to. Często to tu maszynów wprawlacie w ruch. Nie często, bo to kurs za wielka na warsztaty, bo ma 10 litrów i do niej trzeba taką mocnego ognia. Także ona w menę tam, powiedzmy w pracowni sobie często leci, ale bez ludy. To znaczy, że ty masz swoją pracownię przy Chyży, tak? A tu masz miejsce, gdzie wedasz warsztaty. Tak. Mamy taką mini pracownię, tam
można prowadzić te eksperymenty, a z ludźmi tak, jak z ludźmi. Добре, можна до тебе прийти на warsztaty. Коли і як можна тя знайти, де можна тя знайти? Як хтось буде нас обзирав і повість, хочу піти на warsztaty zielarskie, to де тя знайти? Tak, znajdę mnie można teraz najczęściej w Sankowi, w majsterni. To jest Sankow, niedaleko Gorlic. Gorlic. Tu jest też kościół UNESCO świętego Filipa Jakuba, także bardzo lekko znajdę. Sankoła 12. Tak, Sankowa 12. To w takim razie zapraszamy na warsztaty Do majsterni. do majsterni. Majsternia Karpat. Tak się nazywa. Ja bym się jej napyła, ja bym się jej napyła, krasu bym wtratyła, krasu bym wtratyła. Aż to bym ja, Wanyczku, aż to bym ja, Wanyczku, bez krasy robiła, bez krasy robiła. A ty byś mnie nie wziął, a ty byś mnie nie wziął, ja bym tak chodziła, ja bym tak chodziła. Kupisz sobie dziewczyno, kupisz sobie dziewczyno, kalinowoj masty, kalinowoj masty. Budesz sobie mastyła, budesz sobie mastyła, swoi złote włosy, swoi złote włosy. Будуть сяти проквитать, будуть сяти проквитать od великої краси, od великої краси.